Öncelikle herkese selamlar. Bugün sizinle birlikte fetal Doppler cihazını deneyeceğiz. Yani belki bu cihazı bilmeyenler veya nasıl kullanacağını bilmeyenler vardır aramızda. En azından beraber öğrenmiş oluruz. Yani bu cihazı ben de bilmiyordum. Varlığından bile hiç haberim yoktu ta ki hamile kalana kadar. Eğer benim gibi böyle pimpirikliyseniz, yani nasıl söyleyeyim size, korkuyorsanız, yani ben sürekli doktor kontrolüme gitmek istiyordum ki bebeğimin kalp atışını hemen duyayım. Ya bir şey olduysa Allah korusun. Her şey olabilir sonuçta ve bundan dolayı korktuğum için de böyle bir cihaz aldım. Ama ben bunu biraz geç aldım. Yani keşke daha önce alsaymışım. Çünkü ben bu cihazı aldıktan belki hani o hafta veya o haftadan bir hafta sonra falan hareketlerini hissetmeye başladım. Yani ondan dolayı zaten hissettiğim için şu an mesela gerek kalmadı bana. Ama daha öncesinde alabilirsiniz. Sanırım bu 15, 14. Aynen. Ya aslında daha erken duyanlar da var ama duyması gerçekten zor oluyor. Ben 20. haftamda falan almıştım. Gayet net duyuyordum. Şu an 23 haftalık hamileyim. Şu an daha da net duyulur diye düşünüyorum. Yani siz de eğer 14-15. haftadaysanız biraz zorlarsanız duyabilirsiniz ama 16'da falan daha da net duyulur. 16'da almanızı öneririm. Bu arada nefes kaldım. Bu arada eğer bu cihazı alıyorsanız bununla tek başına dinleyemezsiniz. Yanında böyle jel almanız lazım. Paketin içinden gelmiyor. Yani bunu kendiniz almanız lazım. Ben Trendyol'dan aldım. Cihaza 700 lira gibi bir fiyatı vardı. Aynen. 700 liraya aldım. Bunu da zaten ucuz bir şey. 70 liraya falan almıştım. Hatta 2 tane gelmişti galiba. Ya da tanesi mi 70'ti? Öyle bir şey. Yani uygun fiyatlı bir şey aslında. Bunun daha hani piyasada daha pahalı olanları da var. Ben sorduğumda bazı medikalcilere 1500-2000 lira fiyat veren de oldu. Ama Trendyol'dan aldım. Hatta bununla sağlık ocağına gittiğimde hemşire de ilk bununla kalp atışını duymuştu bebeğin. O zaman da şaşırmışım. Demek ki tamam dedim ya, ben de alabilirim sonuçta. Şimdi sizinle beraber deneyeceğiz bunu. Yani ilk olarak şöyle 2 parça halinde geliyor. Kutusu da burada bu arada. Şöyle. Pille çalışıyor. Şarjlı değil. Direkt bunu böyle yerleştiriyorsunuz. Şuradan açılıyor zaten. Buradan sesini açıp veya kapatabiliyorsunuz. Biraz bizim pilimiz az. Yapacak bir şey yok. Bu arada şimdi her böyle tık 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 sese inanmayın. Yani inanmayın derken şöyle. Galiba orada çok fazla atardamar olduğu için göbek çevresinde öyleymiş galiba. Yani ben de bir yerden okudum. Ondan dolayı böyle ses duyabiliyor musunuz? Ama burada hani 140 yani 140 üzeri çıkması lazım. Öyle bir rakamı görürseniz anlayın ki bu bebeğin kalp atışı. Zaten anlayacaksınız. Şimdi göstereceğim. İlk önce jel. Şimdi ben bir ayağa kalkıyorum. Şöyle bir göbüşümüzü açalım. Biraz fazla sıktım. Bu arada jel olmadan duyamıyorsunuz asla. Ben denedim. Olmadı. Burada bir ses var. Buralarda sanırım. Kaç? 152. Bu arada kolay bulduk. Normalde ben ilk bakmaya çalıştığımda jelsiz denedim. Çünkü jelim daha kargodan gelmemişti. Jelsiz denediğimde asla duyulmuyordu. Haberiniz olsun. Yani jeli mutlaka almanız lazım. Sanırım bu jel prob mu deniyor artık buna bilmiyorum ama ucunu kapladığı için hani ses dalgası daha fazla mı iletiliyor artık bilmiyorum. O tarz bir şeyler okumuştum çünkü. Yani jeli mutlaka almanız gerekiyor. Yoksa duyamazsınız. Ve bu arada bu kadar kolay da bulamayabilirsiniz haftanız küçükse. Çünkü ben bayağı bir uğraştım. Yani eşimle birlikte eve geldiğimde işte jel falan da gelmişti artık. O zaman denedik ama yani 15-20 dakika falan uğraştık diyebilirim. Çünkü küçük olduğu için bulması daha zor oluyor. Ve emin de olamıyorsun. Ama mesela direkt tak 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 geldi sesi. Çünkü artık büyüdü. Şükür. Ondan dolayı artık sesi daha iyi duyuluyor. Ve dediğim gibi o nabız kısmı, yani nabızdır herhalde, 130-140'ın üzeri ise eğer bebek olarak kabul ediliyor. 152 çıkmıştı sanırım. Yükselmişti.
Yani bu şekilde. Çok nefes nefese kalıyorum bu arada. Bana sorularınız varsa eğer yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada Instagram adresimi de bırakacağım. Oradan beni takip edebilirsiniz. Daha fazla böyle video atmamı isterseniz. Bu arada benim ilk videom olacak. Ondan dolayı biraz heyecanlıyım. Bu şekilde sizin deneyimleriniz nasıldı? Mesela ilk Doppler kullandığınızda nasıldı? Sizin nasıl geçiyor süreçleriniz? Bunları da konuşabiliriz. Kısa bir video oldu ama daha da kısalacak bu video. Neyse. Görüşmek üzere.